Mahikeng yayifudula iidolophu entle eneziseko zophuhliso ezikumgangatho wehlabathi. Kodwa namhlanje awunawukutsho nanjengoko imeko yeziseko zophuhliso ingaginyisi mathe kuledolophu. Ibala imabatho nelalifudula liyindumasi latshabalala. Eli bala lalisingatha imisitho emikhulu yehlabathi, kodwa ngoku lijike layindawo abantu abayisebenzisela ukufunda ukuqhuba. Le meko yale dolophu iyabagxotha nabatyali-zimali. Poor infrastructure. I don't think that one would want to invest in a city like this that is not developing. The infrastructure is poor. As you can see, the old buildings that are not being maintained. The roads are bad. There are a lot of things that cannot attract the investors. Iindlela zale dolophu zigcwele izigingqi yaye nerobots azisebenzi ixesha elininzi. They need to get rid of all the ANC, everybody here. This is not a road. During the rains, this is a dam. This is not a road. Every 5 years we elect leaders thinking that they will represent us, but unfortunately they are there to represent their own jacket for salaries. They don't have the love of this area at heart. They don't care about us. Kukhangeleka ngathi kufuneka ungenelelo olungxamisekileyo ukuvuselela ngokutsha le dolophu. I think what we are facing in this province is that we lack a little bit of political will. If we can have political will to take policies that are relevant to our situation, well, the city have what we call opportunities and challenges. The economically, as an administrative city, we have the opportunity to develop. We have like your recording studios, we have your airport. Those are opportunities that we can expand on based on our PPP-based policy. Nangona kukhangeleka ngathi akukho zicwangciso zokuvuselela ngokutsha le dolophu, kodwa abahlali bafunge bamunca intupha ngelithi soze itshabalale le dolophu bejongile.